көлде бағыт-бағдар беріп жаныңызда жүргенде қалай бағалайтындығыңызды, бүгінгі жайда сіздердің мына жасап жатқан құрметтеріңіз бенен мынау кәдімгі бағалап отырған бағаларыңызға қарағанда әкеміз өте ұлы бәйтерек болған екен. Әрине біз үшін біз енді мақтан тұтамыз. Әрине әкеден бала бір баттан кейін туады деген атам қазақтың сөзі бар, бір баттан емес он баттан кейін туғанбыз, өзімізге солай баға береміз. Мәселе бағада тұрған жоқ, мәселе мынау сіздердің құрметтеріңізде. Мынау кәдімгі Жаңақорған аудандық мәдениет бөлімінің меңгерушісі Нұрберген Тастайып мырза жерде адайымның аспанында әлге ие болса жерге мен ие боламын деп жүрген кәдімгі мықты жігіттің біреуі, сол жігіттің бастауымен сахнаның төрінде Нұрмахан Қасымов ағам отыр. Содан кейін аудандық сот дейміз, аудандық кәдімгі соттың төрағасы Тұрмат Баймағамбетов ағамыз мінекей анау сахна төрінде отыр. Әкей қазір жоқ, бірақ дегенменен сол әкеміздей болып әкенің орнын жоқтатпай сол әкемізге көрсететін құрметті де бізге көрсететін құрметті де мынау кәдімгі жасап отырған сіздерге барлық ағаларға, жеңгелерге, апаларға, көкелерге, құрбы құрдастарға, інілерге, барлықтарыңызға да мың мәртебе рахмет, мың мәртебе құлдық. Тек тойымыз тойға жалғаса берсін, сіздердің де қызықтарыңыз біз қызықтайық, біздің қызығымызды сіздер қызықтаңыздар. Мына ауылдың әкімі Махмудов Бақтияр мырзаға айта берсе, барлығына да жаңа айтып кеттім ғой, рахмет. Мынау кәдімгі алтын уақытын бөліп бөліп отырған аудандық мәслихаттың хатшысы мына сұлтекеңе де рахмет. Қаланың әкімі мынау Кенжебаев Меңілбай ағамызға да рахмет. Ең басты айтатын рахметім Жақаш Қоңыратбаеваға сізге рахмет. Манап ағам менен Есенғалиде кәдімгі қатар жүріп сол кісілердің кәдімгі мына өнердегі бапкері болдыңыз. Онымен шектелмей сол Есенғалиның үлкен ұлы мен болатын болсам, мені сонау уақытта бірден телеграмма жіберіп шелге шақыртып алған сізсіз. Нағыз шелге бармай кетіп қалды деп жатыр. Сол кетіп қалуының ең бастысы себепкері сіз болғансыз. Аға, сол барлығы үшін сізге де барлықтарыңызға да рахмет. Мен кішкентай бала кезімнен тәрбиелеп балақандай өсіріп тұлғалы үлкен азамат болғаныма дейін баптаушы артына ерген сейіл. Сондықтан мына апа Төгенбаев інім Бөрібай Әсия қарындастарым ойындай мына Есенғалиның ләйтің көзі арманы жоқ деп айтуымызға болады. Бүгін ауыл болып, қауым болып Есенғалиды еске алып жатырмыз. Есенғалиның кішкентай кезі мына 52 жылы 53 жылдары мына құмның төбесінде сирау дейміз ғой қазір, торада отырып оны ешкімге тартпайтын мынау кім осында Имаш Өткенбаев деген ақсақал болатын, ешкімге көрсетіп тартпайтын. Соның күйін үйреніп ал, айналайын, сен тынысбек, сенің қабілетің бар, бұл ертең бұл адамдар жойылып кетеді деген үлкен көрегендік екен. Сол нәрсеменен 15-те күйін үйреніп мынау Алматыдағы ғылым академиясына басқаға беріп әлше кейді. Бұл Есенғалиның тікелей жаңағы өзінің жаңағы былай айтқан кезде елдің мұрасын, халықтың мұрасын жаңағы өте қадірлейтіндігі, оның жанының өте ұлылығы, тазалығын көрсетеді. Ал енді Есенғалиден қабат жүрген мәкен, мәкенің екеуінің жай егіз қоңыздай бірге келген кезде біз Есенғалиді сағынатынбыз. Қанша ауылда жүрсе де, басқа жерде жүрсе де, ой Есенғалиді көрмегенімізге қанша болды, ай мен осы күйдің жанында жүрген жоқпын ба дейтін жаңағы. Міне сондай бір өз бір жаңағы жаны жайлары, қарапайым, ешқандай кісілігі жанесі жоқ, өнеріменен өзінің жаңағы ізгілігіменен елдің арасына терең бойлап сіңісіп кеткен үлкен абзал ағамыз еді. Осы ағамыздың әруағы ырды болсын, топырағы жатқан жері торқа болсын.
Ülkün abdal cümüş bozdu oğlum. Buna canağa bizim medine düğün yeseğanın atımı atakanı. Osman Başlık Osman'a bakayım. Rahmet nege. Biz şişimizde okumayın. Beğeniniz ayrı. Beğeniniz kaldırın. Kulasıdırın. Hürmetli kavu ardaklı ağayın aldıslar. Bugünkü yasağımın yakar türler. Şahsımız olsun, kârımız olsun, ardıgır aksakallarımız olsun. Buna avdandık, hem çürük var, avdandık medeniyet bölümü Roldas'ın Nurgürgen'in aralası, bastavu var. Osunday jumıstar bugün atkarılıp jatkanına, osu mınav avuldağımızın, avuldaslarımızın köptegen neleri, jağdaylar var. Sonunda bu tümler ağıldık okuruğu, sonun bir yedi mekeni sütüldük, osunda 3000'a jok kalıp durad. Сол үшімін қалықтың есеған қай кезде өмесетінде есінен шыққан емес, аба, 40 жылдың үстінде, 45 жылдың үстінде бір ауылда, бір елдің, бір ауылдың топырағын басып жүріп, қызмет жасау, елім жерім деп жұмыс жасау, сол еткен еңбегі елге еленіп, халқына қалаулы қызмет жасау деген ол әркімнің қолынан келе бермейді. Мысалы, қазіргі жас ұрпақтардың өзіне қазір осы қайсынан сұрасаң да, осы елдің топырағында, осы ауылдың топырағында есеғанның өмір сүріп, зейнетін көріп, бала шағасын өсіріп, үлкен мәртебеге, мерейге ие болғаны мынау халық та елде куә. Сондықтан бүгінгі тойымыздың мықтылығы да, оның қызықшылығы да елдің тойы, осындағы жолдас ағайындардың тойы, ұрпақтарының тойы. Мен айтқан болар едім, осы мысалы осы есеғанның осындай шараларын өткізу жөніндегі өзі қысқа мерзім болғанменен елдегі айтулы осы ауылдағы азаматтарды шақырып алып айтқанда мынау бөгенбайдың жолдастары бар, осында Сабырхан Мұханов отыр, жағы кім отыр, Алтай Бектасов жолдастары отыр. Тағы қайсы бірін айта беруге болады. Сосын мынау мешіттің имамын бастаған, Тұрсынқан имамын бастаған ақсақалдары бар. Ауылдың әкімшілігіндегі қызметкерлері бар, өзіміз бар. Сол елдің арасында бір ауызды әңгіме жоқ, бөтендей тірлік жоқ, қауымдастықтағыны осындай үлкен шараларды іске асырып жатқан жағдай бар. Сондықтан той той қыласын ағайындар, мерекелеріңіз құтты болсын. Мынау ауыл әкімшілігінің атынан Сарабайға беретін бір сыйлығымыз бар, соны табыс етуге рұқсат етіңіздер. Түрлер әкімшілігі білесіздер енді, ол бұнда 9000-ға жуық халық тұрады. Сұлтөке үлкен елді мекендер бар. Соның енді бір үлкен елді мекені осы ауыл. Бұл енді әкімшілік демей ақ қояйық, ауылдың атынан апайға беретін сыйлық табыс етуге рұқсат етіңіздер. Ұстаған сайын есіңізге түсіп тұратын дүние ішіндегі. Есіргеп Қоңқабаевтың ауыл мәдениетін көтеруге
asa singirgen zor yeñbegin eskere otirip, aul aksakaldary jäne tuğan tuuskandary men urpaktarynyñ ötünüşleri aulan akiminiñ maslihatynyñ kelisimine säykes Süttügüdük aul ortalığında medeniyet üyine Esirgep Konkobayevtiñ esimi berilip, auldık medeniyet üyi budan bulay Esirgep Konkobayev atındagı medeniyet üyi bolup atalsın. Tömelerek auldık